Kitte be. Batte ya. Allah battunge ɲe ke ya xen kam. Ke ɲa ni harsa Allah subhanahu wa ta'ala ga di batte ke ɲa fanŋe be. Harandan ke lenki fanŋe ke i finni batten ŋa. Fanŋe ke ɲexente bire na noxon ŋa. Hari de se na ɲaxa biranto laga niro fanŋe ke mi birene indire i kalla. Fanŋe ke jintiminte ɲani, a mutinte ɲani, ti Bahrul Mayit. Fampure. A fay Suriya do Ordon naxa. Harandan ke lenki Nabillahi Lut alayhi salam a di soro ɲi taxun no ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala ga di halki. Na toxote a di deben du kuta. A ɲa kummen. Ken kumme kundu a da fagaji. Subhanahu wa ta'ala, ken ɲani Bahrul Mayit. Har sa i finnano. Ɲexente birene, yittente bakke, sokkente bakke. A jintiminte ɲa. Ken ɲani ke qissa a yetini, Allah ga ti, "Wa fil ardi ayatun lil muqinin." Na toxo tar qissa ke legere, Allah ti, "Wa tarakna fiha aya." O da battun toxo ɲiye ke yaxen kamma. Ibrahim al-Mukramin. Ibrahima kebe, Ibrahima mukuni, mukuni kubeni deru ɲagen. Idh dakhalu alayhi, biren ŋa mukuni ko goro katta Ibrahima, walli goro Ibrahima kamma. Araben nati ala. Soninkon nati ila. Ala ke soninkan xanne. Ila ɲana place. Walla o gana ɲa fasarun soninko su ala, o tini dakhalu alayhi, biran i goro Ibrahima kamma. Walla ala Ibrahim, o na mana mafhum ɲa ila, soninkan xanne biren ŋa i goro katta Ibrahim. Faqalu, malaikan nuku de Ibrahima kuɲe ite salaman. Ay xo i ga dang salamu alayk. Walla salamu alaykum. I xempeno. I bati wa rahmatullah, i mati barakatuh. Udan kuɲi. Kisiye ŋa nda. Qala salamun, salamun, salamun. Sere be ni ga arabin xannen tu, nasbin do rafu inta bana. Rafu ɲan cembenta an sebetinda. Rafu ɲan cembenta athbat wa aqwa. Ayan cembenta, an cebetinda. Ay xo Ibrahim get dang wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tagati, kuti salaman, ane ɲan. A sembente fe, a sebetinte fe siri. Ibrahima ti salamun, a sembente ɲani, a sebetinte ɲani. Allahu ti wa idha huyyitum fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. I gana xa kuji. Kebe ran kuɲa na kuɲinde me sagay. Walla na kuɲinde saganda a xalle ŋa gan pasa xalle. Xo sere ŋa na ti salamu alaykum, an ken na ti wa alaykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. An ga na ke deberi an da kuɲinde sage gan pasa xalle. Walla ga ti salamu alaykum, an na ti wa alaykum salam. An na sigino, an da xalle me sage. Xa salamu alaykum, wa alaykum salam. Salamu alaykum, ya wuri. Salamu alaykum, mba. Ke fata jaabinde de. Akhini fillah. Sere ŋa na ti lella, Allah i tin ya wuri. Walla mba. Ha, ya wuri do mba naxa manne ni ya. Manne ni naxa ŋa. Igu ɲantini mba, yaxarun na ti ya wuri. Hada huwa. Yaxaren nta tini mba, parce que a dinka ɲani yaxare laqqen. Ke ɲani inta duŋena ko. Kitini ya wuri ya ne. Na? Non, non, hari xanne tic tac ni ɲane. Hari xanne tic tac ni ɲane. Digamu yogo ni yaxaren ti kono, abada. Ma lenki de. Digamu yogo ni re, o nti konŋo yaxare da. Ma lenki de. Ti yaxare nda tarawore. O ken haramun de ɲa. Wa cani aga daga. Tarawore ni dancira ɲa. Ha? Konnaten ni su xo ɲa. Ha, xa waccani ti non, non, non. Il faut yaxaren xa nan dinko xo yigo moxo ɲa. L'émancipation de la femme. Wala des femmes. Ha? Yaxaru ɲi wure du ɲa in cege. Gare, ya yaxaru ɲi wure du. O ku yaxarun to wure du. O ku gelle ganni o do yaxaru ɲa. O na daga yillen coxo, i na daga tigan coxo. I tiga ya foni. O ya fono yille, o dina birete, i tiga gana lingi da i na gaga, o na tiga mu. O ku gelli daru, axini filla, o do yaxaru, i ma sipanto ɲani, i no kara ɲani.